Japralangso Thanghili Longri Bangpi Songjapo, ampen nangchetongdun Raju Deuri, ampen alo Songjapi Songjapo, pi phurun, po phurun, ong phurun, ni phurun, korte aphurun, kuti aphurun, ni phurun, lok phurun, ni phurun, kadokave sitame, ansi ilitum kechesong pangtang ponji aphan, Arnam hirjume ning aklong dongsap pen enrek pusi neli kurusar ahin pen choningri ponlo. Lasi non hirjume than ponji aphan Hemphu Mukrang Rasinja Thanghili Arnam aphan le ilitum kir en pon nang. Nangbai Patalpani, Japralangso, nangbai Hana along, nangbai Tili along, nangbai Hongkai along, nangbai Hongku dolang, nangbai Mukrang dolang, nangbai Rasinja dolang, nangbai Tili nang-en, nangbai Tili nang-en, nangbai Chakung nang-en, nangbai Chakchak nang-en. Mentaram lonang, Montaram lonang, ehem, oi pun katang, oi pun katang, oi sun katang, oi sa katang, oi mi katang, oi mi katang, oi pun apre, oi pun apre, oi sun apre, oi sa apre, oi mi apre, oi mi apre, Rai Hemphu, Kom Hemphu, Chari Hemphu, Chalom Hemphu, Rai nangpinjelang, Kom nangpinjelang, Chari nangpinjelang, Chalom nangpinjelang, Rai mesen, Kom mesen, aphan do itum longri kesung kedo, longpat kesung kedo, Karbi aso, Karbak aso, Joma, aphan do, chokun, keti apun nangpinjelang pura nelitum jo, Arnam pen aphan kiri na, Kong aphan, SLC asong japo, aphan J I Kathar aphan, Joma nangji, chokun nangji, keti apun nangji, aphan do angri nilong, Kong aphan, Kathar aphan, neli pihang, angri long, kepong pulong, dan kedo Karbi aso, Karbak aso, aphan, ning si kedo, ning si kedo, ning si kethan sore kethan nang ke alam kan dua ti pacan dua, aphan kona bi mona bi ahom cho bi inda bi saya, saya, uro long dun, uro long dun, tomo long dun, uro long, abi sai kona, sai kona, sami sai kona, satu sai kona, akong sai kona, alas sai kona, kon bi dah, mo sore dah, mo dah, yang bukan hot, Kom yang bukan hot, cari yang bukan hot, calon yang bukan hot, apa yang kuanam. Hem, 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 anam, oi pi Mukrang, oi po Mukrang, oi long Mukrang, oi rang Mukrang. Pi Mukrang kethe, po Mukrang kethe, oi pi Mukrang kantang, po Mukrang kantang, oi long Mukrang kantang, oi rang Mukrang kantang. Oi piran sunja, oi poran sunja, piran sunja kethe, poran sunja kethe, piran sunja kantang, poran sunja, poran sunja podoan, aphan kachong pantang tenang, kachi pantang tenang, musin pantang tenang, musin pantang tenang, ambi mi long tong rong ang tarang ang mi mi ang thum kedo, ang kedo long ku kedo long tang kedo, aphan long kedo, arlok kedo, tereng kedo, tepai kedo, ang Karbi aso, Karbak aso, aphan mi si kedo, mi si kedo, aphan jo chehong le chingse ke Karbi ave, Karbong ave, jo mi si chethan te, sora chethan te, mi si kedo, mi si kedo, ra am se, SLC asong aphan, pantang ponji aphan mi si pado, mi si pado, ra amang ro kan thora mi paro kan thora, tang pin nang, kong tang pin nang, chari tang pin nang, chalom tang pin nang, rai mesen, Kom mesen, chari mesen, chalom mesen. Thana nam, ente kilian nama, roya nama, jena nam, loma nama, loka nam, tereng nam, tepaya nam, nampia nam, namdura nam, boteka nam, boso nam, pidu nam, kalera nam, pimbia nam, piso nam, siklo nam, radia nam, nam pharo, ni pharo, jakong pimesen, orang pimesen, tipi pimesen, tipong pimesen, rai nang, kong nang, chari, jok pun tipi, tia pun tipi, nang, nam pharo, kan orang, ni pharo, kan orang, bum, nang. Rai mesen, Kom mesen, chari mesen, chalom mesen, opat, opat nam. Matha nang, ya, di nang, dum mi ji chok ing tejo. Jok pun nang, jok pun nang, kapul pun nang, nang, de, di, mai, ne, pun, mai, ne, pun, orjan, pun, orjan, opat, opat nam, nam, pun, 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 de. Bongkrok kidung, mepik bongkrok chun. Ehem, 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 anam apai apo, anam bongkrok aso bongchini so apai apo, anam Hemphu Mukrang Rasinja, anam Tili, anam Bongti, anam Parang, anam Aroya, anam Ajeng, anam Labi, anam Lajana, anam Supang nam nang nam tega nam to nam tu nam ka tega nam pa ye po nam. Nam pharo ni pharo chiklo nam agi nam dan pharo pa ye po nam. Ledo. APHLC asong aphan mati songjapi songjapo aphan te sosan kedo mosan kedo lampi kepor lamphong kepor abu kepor akrem kepor hi kepor dani kepor bang akom, atum mang atum ja atum ja atum abu thakona atum hona atum te kehoi kedo kemai kedo te. Je ke he konjok ke plok konda arbi sa konda kar isa konda sosar bang aphan mosar bang aphan ade thop pachele amtu thop pachele. Amek thop pachele anu thop pachele. Arbi sa konda kar isa konda aro kana pen thop acheng kana pen thop mon pen thop pen thop arbi sa konda kar isa sa konda. Lampi sa konda lamphong sa konda khoi sa konda khoi chong nangji pusi. Adap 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 nangji ungte nelitum APHLC asong pen kirpi nang en kepong nang en chakchung nang en chakchak nang en. Lasi jo me nang taram mo nang taram Hemphu dolang Musang dolang Rasinja dolang pusi. Abu tha laso le kami tha laso ke tam ungte jo. Ke deng itu ke khan itu tiku ke itu temang itu harbi itu harbo itu sosar itu mosar itu mepi itu meksang itu ungte arbi ke sa konda ke sa konda. Jo sosar bang aphan mosar bang aphan arbi sa konda arbi sa konda. Abu tha jo nelitum Karbi alongri Karbi alongri ungte ajo ungte adap ungte bang ahom recho. Aputhak jo, Huki arecho, Bosang arecho atum, Karbi alongri, Karbak alongri, longri nangkepet, longpang nangkepet, arni nangkepet, angbai bisar konda, angbai bisar konda, angkur, kona alam karju, kona alam karju, ahom recho alam karju, lahai jo Karbi alongri, Karbak alongri along kedo anak atum aphan sitame la kona alam karju, kona alam karju aphan le ungte. Jo nang, bisar kono kinda kono nang pokrok so pongchina so pen thot, Hemphu Mukrang Rasinja pen thot. Lasi jo nang pokrok so pongchina so bisar ponpo kindar ponpo. Aputhak jo nang arbi sai ponpo, sai ponpo, ante jo nang pokrok so pongchina so ingmai nep tu ingmai nep de kotken tu kotken. Hem, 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 namo kayo po nang jo nang sa pami kindar pami nang aba pami jaka pami jakang pami bong so pongchina so kayo po nang. Aputhak jo la Karbi Anglong along.